Merhabalar. İyi bir karpuz seçiminde nelere dikkat edeceğiz? Birlikte şimdi bir karpuz üzerinde inceleme yapalım. Şimdi öncelikle sap çok önemli bir nokta. Sap üzerindeki bu gördüğünüz kulakçık olgunluk tamamlanınca bükülür. Şu gördüğünüz gibi tam şu kısımda kulakçık bükülür ve olgunlaştırmaya bırakılır karpuz. Ardından kalın bir sap onun kabak aşılı olduğunu gösterir. Son yıllarda kabak aşılı karpuzlar çok artmaya başladı. Dolayısıyla eğer sap çok kalınsa bu onun kabak aşılı olduğunu gösterir. Bu görmüş olduğunuz karpuz ideal kalınlıkta bir karpuzdur. Bir de değinmişken şimdi karpuz alırken elimize aldığımızda vurduğunuzda titreşimli, tok ve dolgun bir ses çıkarması gerekiyor. Bu seçim kriterlerinden bir tanesi. Ve kabukta yumuşama, herhangi bir yerinde vuruk, delik bunlar olmaması gerekiyor. Ve böyle büyük bir karpuz aldığınızda kesinlikle ağır olması gerekiyor. Böyle iri olup hafifse içi geçmiş kelek olabiliyor bu karpuz. Gelelim tekrar sapa. Sapı eğer çok yaş ise bu olgunlaşmamış olduğunu gösterir. Onun lezzetsiz olduğunu gösterir bize. Aşırı kuru bir sap, yani sapı satın alırken büktüğünüzde çıt diye kırılıyorsa bu da onun içinin geçtiğini gösterir. İdeal olan şöyle hareket ettirdiğinizde, büktüğünüzde kuruya yakın olmasıdır. Bu ideal bir karpuza işarettedir. Kabuk üzerinde, yani şu gördüğünüz kabuk üzerinde benekler, çizikler, şöyle A yapıda çizikler, çatlaklar varsa bu tatlılığa işarettir. Bu arılar tarafından gerçekleşiyor. Ve kabukta şurada gördüğünüz gibi sarımsı, saman renkli bölgelerin olması da tatlılığa işaretlidir. Eğer çok beyaz bölgeler varsa o toprağa değen kısmıdır. O olgunlaşma olmadığını gösterir. Kabuk incelmesi, yani kabuğun incelmesi kestiğinizde onun olgunlaşmasının arttığını bize gösterir. Gene kriterlerden bir tanesi kabuk satın alırken parlak olması gerekiyor. Matsa henüz olgunlaşmamış olduğunu gösterir. Karpuzu kestiniz. İç kısmı, yani kabuğun alt tarafı eğer sarıysa, sarıya yakınsa bu bayat olduğunu gösterir. Ve bir süre buzdolabında beklemekten kaynaklanabiliyor bu. Bu tip karpuzların tüketilmemesi gerekiyor. Yine hasat çok gecikirse meyve içi boşalır. Ve tüketilen kısımlar yumuşayıp kof hale gelir. Ve bir karpuzu maksimum buzdolabında 5-6 gün veya maksimum bir hafta bekletelim. Bir haftadan fazla bekletmeyelim. Tabi eğer kestikten sonra üzeri açık bırakırsak karpuzun içi kuruyacağı için hızlı bozulacaktır. Bir streçle kaplayarak kapatabilirsiniz. O şekilde saklayabilirsiniz. Gene karpuzlarda uygulanan bir şey hormon, yani bitki gelişim düzenleyiciler. Karpuzu kestiğinizde bu çekirdekli bir karpuz olmasını bekliyoruz. Eğer çekirdek evleri boşsa veya çekirdekler fazla beyaz ve gelişmemiş minik çekirdeklerse bu hormona, yani bitki gelişim düzenleyiciye işaretlidir. Kesilen karpuzun iç kısımlarında kestiniz. Derin yarıklar, çatlaklar varsa bu da yine hormon olduğuna işarettir. Bu kriterlere çok dikkat edelim.